Bila lôn maté singoh karena umu ka tuha, jeuet neucatat dan neuingat haba lôn. Saboh saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar ubé na donya keunoe taklok. Kon kiblat keunoe, kiblat tetap di Makkah, bak Ka'bah. Tapi taklok keunoe u Aceh. Pejabat nyoe pancuri mandum, tukang cuek péng rakyat mandum. Peue hireuen that teuma. Hana peue tapeugah, han malée awaknyan. Peureté teungku-teungku liek peungong, jak peugah hanjeuet buka, hanjeuet buka, desya peue ka geuam nyan. Tengok, tengok tameurunoe ureueng nyan han geumeututoe basa Indonesia nyoe. Hanjeuet pakai basa Iwa. Saban-saban teurimong geunaséh. Ka keuh hanjeuet teupeu nyoe bangai nyoe. Maka ureueng Aceh hana dakwah u luwa, dan na dakwah basa Aceh geupakai, hanjeuet basa Indonesia. Teungoh gubernur inoe. Oh, tameurunoe pih hana jiteupeue lé gob. Geupeusesuai basa Aceh ngon basa Indonesia. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh mi. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh mi basa Aceh. Siuroe seupôt geubalek basa Indonesia, siuroe sehari, seupôt gelap. Satu hari gelap saya tunggu mi, Umi tidak datang. Satu hari gelap. Ka hana jiteupeue lé gob satu hari gelap. Dia dah pikir basa Aceh siuroe seupôt, satu hari gelap. Jadi hana meututoe basa Aceh, hana pakai basa IPI, saban-saban teurimong geunaséh. Nyoe ka leupah cara. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, jadi malam nyoe tabicarakan lé geutanyoe mi untuk geutanyoe hari-hari nyoe sabab meunoe lôn peugah. Islam meunyoe takira makin treb makin berkembang. Tapi na saboh peue sabab, peue sabab mi dan ayah sekalian nyang peureulée lôn peugah sabab nyoe. Ureueng Aceh meunyoe dakwah di Aceh overdosis, han sép teungku. Peuet buleuen mulod di Aceh, peuet buleuen dakwah. Nyoe lôn ka itamong jadwal dakwah karab abéh buleuen 11. Meunyoe na buleuen, meunyoe buleuen 10 nyoe na tanggal lom 30 ka peunoh lom. Tapi buleuen, karab abéh buleuen 11. Ka itamong buleuen 12 na padub pat. Kemudian hana pre-pre dakwah di Aceh. Tapi na harôh neupeurhatikan peue jeuet, kaum muslimin yang berbahagia, kualitas geutanyoe ureueng Islam hana. Dakwah rata sagoe, nyang peureulée lôn peugah bacut dan mi simak beugét-gét. Setelah wafeuet Rasulullah, geutanyoe lé sidroe ureueng bak Fadhil Hakim, "Hai Fadhil Hakim, dakwah jameun Nabi tiga geupeugah haba ilôn lam utak ureueng geupeu maté. Dakwah jinoe rata meulasah dakwah ureueng meutamah brok aju akai, pakon?" Geujaweueb lé Fadhil Hakim, "Beutateupeue lé gata, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng jaga. Nyang dakwah nyoe jaga, nyang deungoe dakwah teungeut, sesuai, Nabi jaga ureueng deungoe dakwah teungeut. Dakwah uroe nyoe geupeugah, lagée ureueng geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng maté. Lagée geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng maté, nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté." Jadi saban lagée ureueng meukat beusoe sama lagée kuda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Kaum muslimin berbahagia, peue sabab lôn peugah meunan? Nyoe donya ka rab kiamat, nyoe udeb ka 60, 70 thon sapo. Tiep thon peuingat lahé Nabi meugantoe teungku silih berganti. Peuingat lahé Nabi, Nabi gohlom taturi, nyoe pakriban? Nyoe gohlom taturi Nabi Muhammad nyoe, nyoe ka rab kiamat donya-donya. Nyang na itém bak babah teuh, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Meuhan neupreh, "Ya Muhammad, Nabi Jumat kemudian hari." Tapeugah bak Nabi, geupreh singoh Nabi bak ulée titi. Tiep tajak-jak jaroe keu, tapiké awak mita seudeukah, saban ramé that ureueng. Nabi bak ulée titi geupreh ka teupreh. Preh keu nyan tajak, hana turi dia kalau teupreh. Lagée ureueng jak u kantô bupati, ureueng jak mawa luwa mita péng 200 u kantô bupati. Trok u kantô bupati, bupati hana turi, teungiek-ngiek, wau gampông batat. Nyoe peue sabab hana neuturi, teuingat, peuingat lahé Nabi sabe-sabe tiep malam tuan, tiep thon tuan, pakon? Kaum muslimin yang berbahagia, na pandangan ureueng hana taeu pane taturi Nabi Muhammad, nyan salah. Lôn tuan lahé bak ma lôn buta. Ata rayeuk neuculok capli lam babah. Na tanyong bak lôn peue neupajoh, Teungku, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom lé capli. Óh tamamah mi teubiet sifeuet keueung. Seandainya tamamah teubiet sifeuet masin, han takheun capli, takheun tira. Meunyoe meunan sengaja Allah geupeugah sifeuet untuk taturi Allah. Sengaja Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek teuma atra nyan dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la terkandung limong boh sifeuet Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyam, bina, peusih. Lam ilaha lé peuet boh sifeuet Allah, nam boh sifeuet Allah. Sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Dalam kalimah Allah limong boh sifeuet Allah. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalam jih 20 boh sifeuet Allah nyang wajib. Mustahil 20, harus saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh sifeuet laén pih nyang wajéb. Mustahil peuet harôh saboh sikureueng. Bak Nabi iduek 99. Bak Allah iduek 41. Geujamak sama dengan jumlah 50. Nyang geukheun aqaidul iman, itikeuet 50. Itulah dia, geukheunlah awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe bèk ilèe Allah hana turi, ngon Nabi hana turi lom. Man, beungat tiep-tiep turun Tuhan. Nyoe keu sabab jih. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe malam tabicarakan masalah Muhammad, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Nyoe Nabi Muhammad kon di Indonesia mantong dicaci maki, seluruh dunia, Indonesia luar biasa. Leubeh-leubeh Menteri Agama saya inoe macai pula keu Nabi. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Tidak baik-baik saja Islam di Indonesia, bèk salah. Tak apa lôn peugah meunan. Uroe nyoe dua boh negara raksasa lam donya sedang bekerja untuk menghancurkan Islam di dunia. Kaum muslimin berbahagia, lôn peugah bak umi. Nak na pandangan. Sebab itu hana sé ngon subhanallah idéh meunasah. Meunyoe hana wawasan sedikit. Harus na pengawasan. Di sinan nonton TV, bukan TV dan nonton. Kon berita-berita nyang peureulèe. Ya, kalau ureueng menyanyi di dalam. Jadi, dia peureulèe ikuti karena apa kon? Igop sudah bekerja untuk Islam, untuk menghancurkan Islam. Dua boh negara jinoe, negara raksasa tujuan menghancurkan Islam di dunia. Yang paling ditakuti, yang paling ditakuti Indonesia. Kaum muslimin berbahagia. Maka Indonesia peureulèe dikuasai pemimpin-pemimpin yang anti Islam. Kaum mak dan sekalian yang benci pada Islam, berpura-pura agama Islam, berpura-pura bertopeng Islam, tapi bekerja di bawah bukan Islam. Nyang keujeuet maka peureulèe pandangan bacut. Sabab pakon lôn peugah meunan nyoe keu generasi nyoe, keu generasi ukeue, dia si maté di dorot. Yang penting keu ukeue. Mak dan sekalian asal surga, yang pertama negara lôn peugah baron leubeh yang ingin menghancurkan Islam, Yahudi, tanda kutip Amerika. Nyan urusan jih putra menghancurkan moral generasi, tugas. Kemudian di bawah jih siapa? Negara raksasa kedua, Cina. Nyan tugas Cina nyan menghancurkan ekonomi umat Islam, termasuk Indonesia. Jinoe sembilan naga ekonomi lam jaroe jih. Tidak menentu ekonomi Indonesia. Sawit terbanyak di Indonesia, besar di dunia, tapi minyak sawit mahal. Breuh mahal, ekonomi dikuasai sembilan naga lé jih. Kaum mak dan sekalian asal surga, nyoe dua ratus jih bandum keunoe. Nyang keujeuet mak dan ayah, jadi dua boh negara, geutanyoe uroe nyoe diyueb lagèe asam, i ateueh batèe, yub batèe, di teungoh-teungoh asam. Kaum muslimin yang berbahagia, keupeue dirusakkan moral generasi? Sabab geutanyoe maté laju, dua roda ka maté, tanyoe kan ka rayeuk awak nyoe. Nyoe keu maka, nyoe dipeuancô lé moral, moral. Moral jih makna jih akhlak. Akhlak ureueng ipeugadôh. Kaum mak dan sekalian, ipeurusak akhlak. Nyang keujeuet akhlak menyangkut dengan adab. Ureueng malem na ileumèe, tapi meunyoe hana adab, kira hana ileumèe. Menunjukkan orang sesuai punya ilmu beradab. Al-adabun fauqal ilmu, adab itu di atas ilmu. Ladôm teukalon ureueng na ileumèe, tapi kadang-kadang gawat watèe geulintasi keu ureueng tuha, busong dada, ié bahu, tidak ada rasa nunduk sedikit menghormati orang tua. Banyak terjadi. Karena nyan ureueng hana adab. Nyoe dipeureuloh ilèe moral. Contoh lôn peugah ilôn. Kaum mak dan sekalian asal surga, nyoe HP. Nyoe HP nyoe sebenarnya nyang jeuet pakai soe? Ureueng-ureueng nyang menyangkut administrasi negara. Meunyoe lam gampông kepala desa, sekretaris, ureueng pemerintahan. Meunyoe ureueng-ureueng berilmu boleh pakai juga yang berpengalaman untuk mencari ilmu pengetahuan juga ada di dalamnya. Tapi uroe nyoe HP nyoe bebas. Hana ipaksa lé gob untuk ipeubebas. Dan geutanyoe sendiri bèk peugöt kebebasan. Aneuk di rumoh aneuk inong. Umu jih 14 thon, 13 thon, 12 thon, tamat SD, menuju ke SMP. HP nyoe mi bandum dumpeue na di dalam. Nyoe HP nyoe dumpeue-dumpeue na di dalam. Itanyoe tasôk luweue, tasôk bajèe, tapeungai ija krông. Nyang tujuan geutanyoe mi bèk deuh nyan bak aneuk dara teuh. Tapi bila HP nyoe ipakai lé aneuk dara teuh, beuneuteupeu lé droe na atra yah lam HP nyoe. Atra yah jih na lam HP nyoe. Mai dan ureueng nyoe, tapi kon atra yah, atra gob. Man atra gob hana saban ngon atra yah jih, peue gob meucabeueng gaya busu, yah jih bulak gaya tiang listrik. Kemudian mi taéh lam kama. Taéh lam kama, tapeuleueh lampu. Mi dan sekalian, lampu ka maté, taéh ngon mak jih, iji blah deh kama jih. Nyoe HP nyoe bak jaroe. Nyoe peue nyang tapeugah lé jih teupeu. Kon atra jih, atra ureueng laén. Sama juga. Kaum muslimin berbahagia, satu model. Nyoe uroe nyoe hana lé moral ureueng, maka ipeugah meu'ah. Hasil polling kekerasan seks di Indonesia nomor 2 setelah fakultas di pesantren. Kekerasan seks terjadi di Indonesia nyoe nomor 2 setelah fakultas di pesantren. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet agama mi kadang-kadang bisa melindungi kesalahan. Nyoe pengaruh jih moral hana lé. Kemudian mak dan sekalian asal surga. Terjadi bebas narkoba. Sesuai dengan anjuran Teungku Bunoe, narkoba di mana-mana terjadi. Mi dan sekalian, kan makin trép makin gadôh, makin berkembang. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, lôn peugah bacut pakon terjadi. Sabab nyoe teungoh takait kepada lahé Rasulullah. Sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geubangkét lé Allah Taala cit untuk mak dan sekalian untuk memperbaiki akhlak manusia. Uroe nyoe dipancung moral dan dipeureuloh akhlak oleh kepada manusia, kembali kepada binatang. Lôn peugah bak mi, kaum muslimin yang berbahagia, aneuk generasi muda, generasi geutanyoe uroe nyoe dilindungi lé peraturan-peraturan Yahudi. Salah saboh contoh lôn peugah, Undang-Undang Perlindungan Anak. Nyoe nyang cukup berbahaya yang terjadi di Indonesia. Sabab ukeue hana meutuah peugah lé mi, kadang leubeh parah lom ukeue. Limong boh partai politik nyang ka na di Indonesia lam parlemen uroe nyoe di Indonesia, limong boh partai politik nyang na di Indonesia lam parlemen uroe nyoe ka setuju di awaknyan peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik sudah setuju untuk peugét undang-undang LGBT di Indonesia. Kemudian nyoe partai baru na lhée boh treuk meurulông nyang akan terjadi ukeue. Meunyoe leupah jih bak parlemen, lhée boh partai treuk setuju untuk peubuat undang-undang LGBT. Jadi geutanyoe ureuëng ladôm meunyoe peue teungku LGBT, LGBT nyan mi jeuet meukawen dua uroe treuk agam ngon agam, inong ngon inong. Nyoe meunyoe tatham lé geutanyoe, ituntut lé Amerika, lé Yahudi melanggar hak asasi manusia. Ranai peutamong. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyoe peureulée peugah bak droeneuh, sabab droeneuh meuaneuk na ukeue aneuk geutanyoe kiban cara-cara tahadapi ata nyan. Kaum muslimin, hanjeuet lé deungon keutawa seunyum bahasa-bahasa yang tidak bagus, harus tategakkan kebenaran sebenarnya. Leubeh-leubeh Aceh. Sabab lôn peugah lé lôn, saboh saat Aceh nyoe jeuet keu panutan umat banmandum, seluruh donya singoh. Lôn yakin keudroe lôn tidak ada lôn mufakat ngon ureuëng laén. Bila lôn maté singoh karena umu ka tuha, jeuet neucatat dan neuingat haba lôn. Saboh saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar ubena donya keunoe taklok. Kon kiblat keunoe, kiblat tetap di Makkah, bak Ka'bah. Tapi taklok keunoe u Aceh. Peue sabab lôn peugah meunan? Seluruh donya jinoe nyang mantong suci donya jih Aceh. Seluruh donya uroe nyoe nyang mantong gleh nanggroe jih Aceh. Ureuëng hana. Ureuëng saban lagée gob cit, bak gob na meuzina di Aceh pih leubeh. Bak gob na ipiep sabu-sabu di Aceh pih leubeh. Saban cit ureuëng ngon gob ngon geutanyoe. Leupeureulée peugah nanggroe jih mantong suci Allah bri. Hana teumpat meuzina mi di Aceh. Hana teumpat diskotik hana di Aceh. Hana teumpat-teumpat berbuat maksiat hana di Aceh. Neujak u nanggroe gob, u Medan dan semacam itu, ban saboh donya neujak, bandum na teumpat-teumpat perzinaan, teumpat minuman, kecuali Aceh. Uroe jih geupeugah di Arab hana asée. Uroe jih geupeugah lé nèk geutanyoe, di Arab hana asée. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan pakriban? Uroe jih hana asée di Arab, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyang keujeuet mi lôn peugah, nyoe cok inong jinoe dari Aceh jak u Arab, bèk meunikah. Trok keudeh na hotel teumpat éh. Barokon hana tan di Aceh. 2034 thon treuk, Arab menjadi Eropah baru. Pat nanggroe lom nyang suci, ci neupeugah. Kecuali Aceh. Nyang keujeuet mi saboh saat lôn yakin donya akan taklok keunoe u Aceh. Maté peugah persiapan. Nyan jaminan droe keu Allah meunyoe khi bak dakeuh rikot bak sot neugisa. Maka Yahudi dua boh negara nyoe nyang paling ditakuti Islam di Indonesia. Peue sabab lôn peugah meunan, 85% umat Islam. Di mana umat Islam yang sedikit hina nipoh, contoh Rohingya. Nyoe lôn peugah pengalaman keumah hana peue takén-kén uroe nyoe, meunyoe jadeh bangkét PKI lom komunis di Aceh, di Indonesia, mak-mak teuh habéh. Komunis ureuëng patuhan, tidak ada peri kemanusiaan. Nyoe hana gadôh jih ka bangkét lom, peureulée berhati-hati, keudok-dok nyang dipakai. Umat dan sekalian surga, sabab Islam dia bisa diperjualbelikan oleh Islam. Hana lagi. Urusan Indonesia, politik Islam menang, hana apa. Inoe Cina-Cina demi ipeugah partai politik yang pesantren ke pesantren, berjumpa dengan kiai, pakai kupiah, pakai kupiah, pakai jilbab, pakai baju koko. Sedangkan di Cina asli. Tapi geusambot dengan baik, cium tangan oleh para kiai, pemimpin pesantren, karena banyak duit. Kenapa tidak berpikir lebih panjang? Nyang keujeuet uroe nyoe program bloe agama Islam. Kiban cara peuancô Islam, Islam dengan Islam. Nyoe nyang pro-pro keu PKI bèk that deungoe ka jeuet jawoe ju, saban deh asai ka tapeugah keunyan ureueng ka umé-umé. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, peureulèe peugah mi bacut. Sabab nyan ipeungeut ju ngon tasbèh keurot lé nyan, tapi jih hana teupeu peue peulaku geutanyoe. Leubeh-leubeh masa pemilu nyoe. Quran keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipèe. Akhé masa masen saka sira mamèh, pancuri meukitab hadih ngon ayat alat keu meukhèe. Geutanyoe seutôt laju, bangai peubangai laju. Kami, lôn kembali lom ilèe kepada dasar. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, setiap negara yang ureueng jangdit ureueng Islam ipoh, contoh Myanmar, Rohingya. Nyan Rohingya tumpah darah jih sinan Islam. Karena sedikit banyak orang Buddha itanyong bak Rohingya. Kah peue peureulèe maté laôt, peue maté darat? Meunyoe maté laôt, ini bot berangkat. Meunyoe maté darat, tidak usah pigi. Sigoe ngon rumoh itot lagèe itot tikoh lam beuranang padi. Maka nyang peureulèe maté laôt cok bot berangkat. Kadang-kadang lapan-lapan goe sok u Aceh. Di Uyghur nanggroe Cina, 15 juta ureueng Islam. 10% daripada penduduk Cina, 15 juta ureueng Islam. 1800 boh masjid dibumihanguskan. 1.800.000 droe aneuk muda-mudi dicuci utak supaya bèk masal jangan Islam. Itu irah utak aneuk generasi Islam 1.800.000 droe. Di nanggroe Cina, di Uyghur. Nyang inong yue peukosa bak ayah nyang dara-dara. Nyang agam yue peukosa ma. Kaum muslimin berbahagia, ipasoe lagèe ipasoe kaméng, ipeulawok inong agam lam peunjara. Di India, 1,8 miliar ureueng India. Gara-gara aneuk inong bertahan berjilbab, ikoh lidah, ipluek kulét ulèe, itot masjid, ipoh. Ci tanyong soe na bantu ureueng Islam. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Di mana Islam yang sedikit, orang lain yang banyak, isinan hidup tersiksa. Tapi di Indonesia, Islam yang banyak, geutanyoe nyang le, geutanyoe juga yang tersiksa. Kan beda? Beda. Karena pakon, ni dan sekalian, pejabat-pejabat yang na di Indonesia, walaupun dia orang Islam, tapi dia pro pada Islam. Kita peugah di mana kenyataan. Kaum mak dan sekalian, hadirin yang ulôn tuan muliakan, maka tinggal geutanyoe peugöt persiapan. Kiban cara tapeugöt persiapan, sabab i gob sengaja ipeuhancor moral. Mak dan sekalian, cara dipeuhancor moral generasi, dilindungi dengan hak asasi manusia, Undang-Undang Perlindungan Anak. Uroe jéh lôn jak beuet. Karena Allah geupoh lé gurèe lôn ubé-binoe awé dua krèk, anco keureumeuk geupoh. Karena bangai, kon karena batat. Hék geupeubeuet hanjeuet. Sehingga lôn pajoh ôn Quran brôk dua ôn, ipeugah lé gob nyoe tapajoh ôn Quran brôk, nyan trang até lôn. Lôn pajoh dua ôn, lôn ôn ié ôn Quran. Nyan teugeupôh lé gurèe teuh, meunyoe tapeugah bak ma teuh, rumoh geupôh lé ma teuh. Ci batat kah, ci bangai kah, geupôh. Uroe nyoe dilarang ata nyan. Alasan melindungi anak. Sehingga ureueng tajok aneuk bak beuet, tajok bak beuet. Entah peue leuge teungku bacut karena batat geuwéng bak punyueng. Mirah punyueng. Singoh beungoh iwoe, pajoh bu rumoh eu lé yah, yah deungon pajoh bu. Peugah punyueng saga mirah. Geupeugah geuceukiek lé teungku beuklam. Irah jaroe-jaroe yah ijak ju bak teungku. Kon lamiet ma nyan, kon aneuk droeneuh nyan, ya po-po. Seunang reubot reubot, han teunang ya lamiet ma negeri. Jadi kaum muslimin berbahagia, berani ureueng itindak teungku karena awai ureueng punyueng aneuk. Tajok bak sikula aneuk cutuek keu pruet lé guru. Nyan beungéh ya cit. Ya teunak ureueng peugot, bahkan ipoh guru sikula. Tapoh keudroe aneuk batat, idrop lé polisi. Beungéh polisi, hanjeuet poh-poh aneuk. Tak aneuk poh yah hanjeuet, tapi meunyoe yah poh aneuk hanjeuet, meunyoe aneuk poh yah, berarti malam ka ureueng TV. Sehingga uroe nyoe ci neupeurhatikan aneuk nyoe batat peue sabab. Karena tidak bisa berbuat banyak tanyoe. Mi dan sekalian asal surga. Sang-sang watèe tapoh lé droe secara Islam takoh-takoh. Padahai sekedar karena entah tercutit, entah sebagainya, kan na batas. Tapi kekerasan tidak bisa buat, maka aneuk nyoe bandum batat. Orang tidak bisa berbuat banyak. Mak dan sekalian asoe syeuruga, ipeugét undang-undang perlindungan anak di bawah umur. Bahasa péng. Saboh undang-undang ipeugét lé DPR. Kubis, hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue puasa, hana zakat, hana geuyue haji ureuëng selama 13 tahun. 13 thon Nabi di Jabal Kubis, kaum muslimin berbahagia, nyang geutanom dalam tuboh manusia tauhid. Lheueh bertauhid 13 thon baru Nabi geuék u langét. Geuteurimong salat. Kaum muslimin nyang berbahagia, geupeutrön keunoe, beurangkat u Madinah hijrah, disideh baru lahé syariat. Jadi, 13 thon ureuëng Islam di bawah umur. Mak dan sekalian, pat contoh keu geutanyoe. Nabi uswatun hasanah, pat contoh keu geutanyoe. Watée maté lahé bak mak tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyan tauhid ni. Dari hinan sampai 13 tahun geupeutanom tauhid lam dada. Jadi, maksud dalam Islam 13 thon di bawah umur. Kemudian ipeugét lé Yahudi uroe nyoe undang-undang anak di bawah umur 18 thon. 18 thon tamat SMA. Ci nonton TV, ci kalon berita, tiep uroe tuan terjadi tawuran di Medan, di Jakarta, di mana-mana, nyang gohlom di Aceh. Di Aceh keuneuk jeuet, uroe nyan di Bireuen, hana jadeh. Tawuran antara sekolah ke sekolah. Tawuran antara gampông ke gampông. Na maté-maté ureuëng pakai celurit kak ureuëng dan sebagai jih. Rampok Honda, rampas HP, peubloe sabu, pip sabu, berkelompok preman dan sebagai jih. Óh bah idrop lé polisi, 20 droe saboh kelompok idrop. Sidroe nyang na umu 19 thon siteungoh. Nyang 19 droe teuk, 18 thon kureueng 2 buleuen. Nyoe meunyoe mantong gohlom peunoh 18, kembali pada orang tua, rehabilitasi. Jadi, aneuk muda generasi dilindungi ngon bajée beusoe lé Yahudi uroe nyoe, kemudian dipeuanco moral, dipeubebas minuman, bebas sabu, dan sebagainya. Karena pakon? Jih ka ipeulimbot deungon bajée beusoe. Nyang keujeuet coba neupeurhatikan uroe nyoe. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, kiban cara harus talakukan. Geutanyoe hana ipike, peue sabab? Nyoe bék neupike, bék neupeususah droe, nanti lôn peugah meunoe, na ureuëng puasa parang kuata, keupeue meuata. Memang nyan peuneujeuet Tuhan nyan. Lam Al-Quran dinyatakan lé Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang lom Yahudi ngon Nasrani meunyoe droe peugah peureucayaan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Hana seunang Yahudi. Meunyoe meunan, nyang peugah nyoe buet soe? Buet Yahudi. Soe yue Tuhan? Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peurintah pih Tuhan, nyang peugah pih Tuhan keu awaknyan, nak beutôi Quran. Meusé hana geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama, untuk peuanco moral generasi, hana beutôi Quran. Teutabeuet hana takheun sadaqallahul azim, hana goe, peue jih geupeugah lam Quran, hana goe nyan. Nah, beudôh droe ni apoh di Yahudi uroe nyoe, hana ipeubuet lé untuk peuanco generasi muda. Atai maté dia ibuet lé aneuk dia hana goe lam Quran. Peue jih geupeugah nyoe? Tuléh na ureuëng peureulée agama hana. Ka keu bateue Quran. Jadi untuk membenarkan kata Tuhan lam Quran geupeugah lah jih untuk peulahé, untuk peureulée agama Islam. Meunyoe meunan buet Tuhan, kiban cara teuma tapeugah? Droeneuh neubeudôh nyoe lôn bi peuhampiran paham. Bak ureuëng nyoe kureueng paham bak iéleumé. Teudeungoe bak dakwah, deungoe cerita. Cerita Nabi Muhammad, cerita Nabi Adam, cerita Nabi Daud. Wah, ureuëng gampông peugah, gata-gata cerita beuklam. Cerita. Iéleumé hana kalai geupeugah cerita. Di ureuëng deungoe pih cerita. Cerita deh iéleumé keu geutanyoe. Nyang keujeuet peureulée peugah paham, contoh meunoe lôn peugah. Lôn uroe nyan na ureuëng nyoe, nyoe keujadian nyoe, cit basa, cit utang uroe nyoe na teujadi. Ibeudôh ureuëng nyang mita seudeukah bak lôn ijok lam Yatalem. Lam Yatalem ka tuta hamutrokan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Maksud meunyoe Nabi bitan bak jameun sepanjang masa, teungku ipèk 5.000 keu dayah. Peugah ilôn meunyoe keu dayah, peue 5.000? Meusiploh pih tajok, ijok keureutah nyang jroh, lakèe pèk 5.000 keu dayah. Meunyoe keu dayah, meusiploh pih tajok, peue 5.000? Lôn neutanyong bak droeneuh nyan, peue jeuet teuma Nabi hana geumeulumpoe? Keuhom geupeugah nyan. Geujak peurunoe ureuëng rata gampông nyoe droe keu mandum jeuet tatanyong. Tapi na pernah neutanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana kan? Hana neupaham bitan. Nyang keujeuet hana neuteupeue, neubaca-baca aju, hanjeuet keu iéleumé, hana iéleumé meunan. Jadi ureuëng peugah hana geupeuhampirkan paham, hana geupeupaham droeneuh, ka keu lagée nyan geucok ié ngon raga. Tamé raga tajak u krueng, teuculok dalam keudeh raga lam krueng. Na ié tapeudeuh ka kosong. Hana peumahaman, hana geubri paham. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeut Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe mi ka nyoe ureuëng teungeut. Nyoe, i Nabi peue jih hana geumeulumpoe, jangankan teungeut, meuseumeungeut geuh hana. Kiban cara keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga geuh. Nabi 24 jeuem jaga kiban cara geumeulumpoe. Hana patéh. Meunyoe hana patéh keupeue kheun nama dah? Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanam, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, ya droe guru bukai teuh nadeng uroe Senin, bubuk gudai teungeut-teungeut, neumeupo gob-gob. Jadi Nabi hana teungeut. Nyan kan baca mantong hana teupeu sampai ngon singoh. Nyang keujeuet ureuëng nyoe hana peumahaman, jadi peureulée tapeupaham. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, peumahaman nyoe kan ilmu nyang tapeugah nyoe untuk menghampirkan paham. Kaum umat dan sekalian asal surga, sabab nyoe payah tapeugah, payah tapeugah keupandangan, keupandangan bacut mata ilmu jika na man hana tatu'oh pakai maka hana. Jadi mak dan sekalian asal surga, nyang peuteun ayat walan tarda angkal Yahudu Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan nyang peugah pih nyan. Meunyoe hana ipeureuloh agama lé Yahudi, berarti Quran. Watée teujadi lagée nyoe kon Yahudi geuyue poh lé Allah, peue cit? Droeneuh neubeudôh neuwoe u rumoh ka itôh nyang lé habéh dakwah itôh ujeuen raya that. Na woe. Ujeuen raya hana neuwoe. Neumeudoa ramé-ramé, neumeudoa mi beupirang ujeuen até woe. Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, seudangkan gob peureulée keu ujeuen? Keupeue nyang doa lé droeneuh nyan? Jadi na woe, na woe ju pakai mantel. Pakai mantel, woe ju lam ujeuen, keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, ka ujeuen peureulée Allah bri keu ureuëng laén. Igob peureulée keu ujeuen, neumeudoa bék ujeuen, dan ka até mangat droe, dan keupeue, ilanya gob, hanjeuet meunan. Meunyoe peuka ujeuen, woe pakai mantel. Oh, ka trok keujadian lagée nyoe teujadi, Yahudi ka jipeureuloh moral generasi geutanyoe, peue kheun Tuhan. Na ayat laén geupeuingat nyoe, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyoe lagée keujadian bunoe nyang ka neupeugét. Nyoe nyang peureulée peugah. Nyoe nyang peureulée peugah persiapan. Kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet mi, meunyoe ka lagée nyang talakukan, nyoe hana jalan, nyoe benteng pertahanan. Ini nyang keu Cina beungéh teuh. Tapi meunyoe singoh ibeudôh Cina ibuka barang grosir iteng gadeng, murah saka 500 atau 1000, bak jih bandum ulo. Keu jih beungéh na. Kemudian neucijak u Padang hana udeb Cina, hana ilée pih awaknyan. Imeuka kupi hai jép, imeuka taka hai bloe lé Cina. Payah igulong leupah itinggai keudè-keudè barangkahi jak u laén. Itanyong meunan cit keu Yahudi beungéh teuh, boh jih ka teurimong ju. Jadi keu seumbilang mat boh keureuja. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asal surga, nyang keujeuet meunyoe meunan mi, nyoe salah saboh contoh nyang ka lôn peugah. Kehancuran Islam terjadi. Meunyoe meunan, kembali kepada bunoe, sabab ka nyoe lôn peugah bacut, ngat ureuëng hana seunang, hana geupike meunoe, hana masalah nyan. Padahai di Aceh ka cukup gét na majlis taklim rata meulasah. Mi dan sekalian, kadang-kadang simat sibuli siminggu sigoe. Itanyoe até maté peureulée keu syeuruga. Tapi tabeuet han tatem padahai mi kan. Adik-adik lôn, teungku-teungku, taseumayang gohlom geuteurimong lé Allah. Ngon ibadat iji hana teuntée tamong syeuruga. Hana. Pulang lagée ibadat nyoe. Man taseumayang berjamaah 27 derajat geupeugah, beutôi ngon soe tajamaah. Seumayang berjamaah 27 derajat, ngon soe tajamaah. Ngon teungku imum, mana teungku imum hana jamaah, teungku imum nyan pakriban. Hai nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang fasai bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet nyang keu teungku imum. Ka jeuet dong ka seb syarat. Beuna phala 27 ngon taseutôt nyan, pakriban nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai teungku imum, sadar, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian hari-hari, payah geuboh ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, bék na lam diri teungku imum, barô na phala 27. Nyoe sombong hana gadôh, ria leubeh, tamak saban lagée meuruwa. Nampak iduek phala, ya, jih peugah that. Jadi hana seng ngon gét su, malem, nyang hana saleh, hana kira malem. Mak dan sekalian, ureuëng malem hana saleh, hana geukira malem. Lé Yahudi leubeh lé syedara mi. Mak dan sekalian asal syeuruga, meunyoe meunan, nyang keujeuet iji mi, meunyoe rot ibadat gohlom geuteurimong lé Allah. Untuk syeuruga, ha? Karena cit geudeungon teungku lôn peugah BO, ngat tatu'oh mi. Mangat seunang teuh keupada penuntut ilmu. Haba ureueng tuha peugah haba kan beutoe-toe ngon maté, kan? Jadi lôn peugah baroe nyoe. Ban treuk tapeugah sibacut, sabab inoe sayang that, pih aneuk miet nyang meunoe lôn peugah mi. Nanggroe haru-hara nyoe na bermasalah bermacam-macam, karena le tapak aneuk bajeueng. Idéh pih di Aceh nyoe leupah le aneuk bajeueng, karena rayeuk hana tuha peuturi meusidroe. Hai masa konflik Aceh mi, masa konflik Aceh 32 thon, 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh. Lhèe boh Aceh. 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh, lhèe boh Aceh, masa konflik 32 thon. Man, mulai 2006 ureueng damé Aceh nyoe na uroe ka trép keukaré, meunyoe lahé-lahé lam masa konflik, ka tuha keudéh nyoe. Pian na peugah pat jih. Kaum muslimin berbahagia. Kenapa? Kon salah gob, si salah droe, teuma gob nyang salah. Nyoe lôn bi pengalaman bacut. Geutanyoe mi lam gampông keuchik. Oh, tapiléh droe teuh keudua han jitueng lé masyarakat, bèk neupeusalah ureueng laén. Salah kah ka peuculok ureueng, maka kèe han jipiléh lé. Bèk meunan jak seutôt, meunyoe geutanyoe han jipiléh lé ureueng lé lam gampông, kaji diri droe tatanyong bak droe teuh, peue salah lôn ya Allah sampai han jiseunang lé masyarakat. Keu diri takaji bèk gob ka peusalah. Pakon teujadi aneuk bajeueng dum di Aceh watèe konflik. Salah awaknyan, kon awaknyan salah, tanyoe salah. Bai tamong awak BKO keunoe, teuntra dan Brimob miseue jih lôn tuan peugah. Ipeugöt pos bak nyoe. Nyan aneuk dara teuh ata seupôt, ka lheueh keuchik bai boh. Kleh, kroh, kleh, kroh, siuroe nam goe peugöt pos ranan. Teuma nyan tapeusaneut, peue salah gob. Kaum muslimin berbahagia, na meulhèe goe tajak mi, lhèe uroe tajak mulai li, nyoe. Ipeudeungoe bak nyoe. Memang manis-manis semua orang Aceh. Kayak India, berjilbab, hidung mancung, orang hitam manis, gitu. Ipeudeungoe lom. Nyang ban tadeungoe nyan, ka hanjeuet jak lé lagèe meuteumé lam punggong keucewa. Ya, lagak that deh. Ureueng inong meunan jih mi, bèk beungèh lôn peugah. Seandainya ureueng inong le akai, han keunong peungeut bak ureueng agam. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, uroe Senin jak uroe peukan nyan. Nyan aneuk dara nyan. Aneuk dara nyan rayeuk neuba. Trok keudeh bloe ija bak tukang meukat ija. Sira iduek ipeugah neutanyong ija, neutanyong ija, sikrek ipeugah yum ija iteumanyong. Nyoe nyang nyoe soe cukôp. Hai pusaka aneuk lôn nyan, aneuk keupadum nyan, aneuk keudua, hana kupatéh. Keu ngon meukat ija, hana kupatéh. Peue hana kupatéh si aneuk keudua nyang basah kali kupeukawen. Hana kupatéh, sabab ka saban dua aneuk umu. Ka saban umu ngon aneuk nyoe. Nyang ka kai cukai punggong ureueng inong. Nyan tiep uroe Senin meuhai bijak lé lakoe keu bak teumpat nyan beungèh nyoe. Nyoe sifeuet ureueng inong nyoe lôn peugah bak droeneuh. Sabab ureueng inong pantang iangkat telor. Maka terjadi macam-macam dum. Kaum muslimin berbahagia, ban dua lhèe gata jak ipeugah lagak, ijak keu peuet goe salam. Kenalin dek, Haryono Pap Lomo Susanto. Nyan, perkenal diri dek nyoe, Iin Bang ni mah. Mak dan watèe nyan hana huköm. Hana soe keuneuk bertindak. Rumoh ijak hanjeuet tatham. Peue nyang ipeusaneut, ipeusaneut. Sabab ilibat macam-macam. Keuinginan jih watèe nanggroe ka prang huköm hana berjalan. Kaum muslimin berbahagia, mai nyoe hana masalah, ureueng Aceh gata akai. Nyoe, ureueng Aceh hana dendam ureueng. Uroe nyoe ipeulaku ma teuh, singoh ipoh yah teuh, lusa imeungon. Ya peugah batèe nyoe nyan gata akai, hana tapeugah lé bak gob nyan, nyan gata akai, hana sabagai ureueng nyan. Uroe nyan nyoe ka peugah inoe hana lé. Nyan kali peulaku ma teuh meunan ureueng Aceh. Maka sifeuet bansa lôn, lôn peugah bak droeneuh, gèt, tapi hana gèt. Karena pakon? Kita bukan dendam. Pakriban cit, jaga jarak. Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi. Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, tetapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Di dana sekalian geuyue jaga jarak. Nyang teuh lawan, nyang teuh kawan. Tapi nyang hana teuingat nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, jinoe aneuk bajeueng nyan ka rayeuk-rayeuk. Nyang keujeuet peureulèe lôn peugah nanggroe jih haru-hara lagèe nyoe, mi dana sekalian peureulèe peugöt persiapan ke depan bèk na lé. Kiban cara tapeugöt bèk na lé? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh barang keu geutanyoe. Uswatun hasanah contoh. Nabi nyan contoh. Nyang keujeuet Nabi nyan contoh. Bèk watèe tapeugah cerita Nabi, nyan Nabi keubah lé ureueng. Nyang keujeuet na dakwah geujak peugah lé ureueng, "Mi, Nabi Muhammad gasien, mi. Mi, Nabi Muhammad aneuk nyang gasien, mi, aneuk gasien Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng gasien, mi." Peue gasien ma nyan? Donya ata Nabi Muhammad, langèt ata Nabi Muhammad. Peue ka tapeugah Nabi gasien? Donya ata Nabi, langèt ata Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugét. Dari peue kupeugét? Ci peugah that. Dari Nur Muhammad. Peue tapeugah Nabi gasien. Nyang keujeuet ilmu lhèe boh lam agama mi, fiqah, tauhid, tasawuf. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, wajéb, sunat, bateue, huköm geukheun jih. Ilmu tauhid ka jadi man arafa nafsahu faqad rabbahu. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Ureueng na syariat hana hakikat, bateue ileumèe. Contoh lôn peugah, syariat lahé bak Nabi. Beudôh droeneuh jinoe ék moto idéh Tenggadeng lahé bak droeneuh nyan, syariat nyang ka lahé, ka neuék moto. Nyan lahé droe syariat ka neuék moto. Hakikat droeneuh ék moto tujuan. Tujuan nyang na teupeue mi droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto itanyong lé keunét, "Ho neujak mawa?" "Hana kutuho, hana kutuho lom nyan." Trok simpang lhèe itanyong lom lé awak moto, "Ci neupeugah, ha, nyak wa ho neujak?" "Hana lôn tuho lom nyak hai." Trok u Ulim ipeudong moto-moto itanyong terakhir bak droeneuh, "Ci neupeugah nyak wa ho neujak?" "Keu hana kutuho lom nyak hai." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan. Masalah Nabi gasien nyang tapeugah nyan syariat. Hakikat kon nyan geupeugah lé ma teubèk ka duek yue-yue meuraphuk geupeugah. Nyoe teuma nyan. Kon ureueng jameun hana geusok luweue cungut kon lagèe jinoe. Nyan rok-rok umpang teupông geupakai. Ka duek yue-yue nyoe ka khawatir, duek tutôp geureupôk nyan maka han geubi duek. Bèk ka éh ileuen, ileuen kleueng-kleueng maté ma keuh. Kon ka nyan tujuan? Meunyoe meunan Nabi kon gasien, syedara, bèk lé peugah-peugah Nabi gasien. Nabi nyan meunyoe gobnyan gasien watèe ijak jameun lé Habib bin Malik 20 boh unta ka geukeucok ureueng gasien. Gunong Uhud itawar droe bijéh keumeuh. Mat jaroe geutanyoe iteubiet, iya peue nyang geupeugah jeuet mata uroe pernah geupeudong 3 jeuem jiklik Abu Jahal. Dumpeue jeuet geupeulaku lé Nabi, donya atra nyan, peue tapeugah gasien. Meunyoe meunan Nabi kon gasien, peue gasien? Geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangké, geupeugah. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureueng cinta donya asèe geupeugah Nabi. Nyang teuh cinta donya. Takot akan maté, ya keu maté. Cinta donya, takot akan maté. Keu donya cinta, jabatan, harta. Meuhan jeuet kaya lam Islam, jeuet. Pakon han jeuet sigeuyue peukaya-kaya ureueng Islam ngon le zakeuet. Tapi Islam geubri garéh mi. Meunyoe Islam kaya boleh, geupeutanya lé Allah singoh, harta dari mana, harta di pane dan ho kaba. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," berlaku singoh. Maka ureueng Islam kaya boleh, tapi harta nyang sah dan halal. Bèk lé seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon," amin geukheun ramé-ramé. Ban ka kaya beudôh jak u Arab. Nyoe ka lheueh ureueng jak u Arab, bara bak ka jipeuék ongkoh haji lé Yahudi nyan sampai 69 juta saboh. Nyoe sampai rot 80 singoh lom lagèe ongkoh haji nyoe. Sabab nyan meunyoe balau jika ureueng Islam, ureueng Yahudi. Teuma hana peue tapeugah nyang mah, hana peue tapeugah, peue tapeugah cit lagèe nyan. Indonesia pejabat nyoe pancuri mandum, tukang cuak péng rakyat mandum. Peue hireuen that teuma. Hana peue tapeugah han malèe awaknyan. Peureudeh teungku-teungku lheueh punggong, ya peugah han jeuet buka aéb gob desya, peue ka geuam nyan. Kiban han jeuet buka aéb, ci peugah lé. Droeneuh berbuat salah sigoe, sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, sigoe salah. Nyan barô tôb. Bèk peugah karena kesalahan kan berkekalan. Sigoe tôb salah. Tapi meunyoe tiep uroe ipeugah kesalahan, bèk tapeugah. Kiban? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn mi, Islam nyoe dibalot-balot keudroe, peue nyang galak jih. Ho nyang galak keunaik hue Islam. Jadi maka hana hireuen geutanyoe mi. Asai na péng beudôh jak u haji. Alasan tanyoe peue mi, woe idéh amphon desya. Geupike bak jaga dayah keu idéh. Asai ka leupah keudéh woe idéh amphon desya. Atau keudéh piléh na batèe bèk binoe rom jén, lempar jumrah. Ubena jén bèk ilèe batèe, bèk ilèe cang jén, macam gurèe han maté ubena batèe, cirom that. Jén di Arab nyan jén syariat, han geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Jén hakikat beudeuem di Allah lom kon sidéh, kon idéh jén. Pat cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe di 15 rawie nyoe pai duek. Nyoe. Dua aneuk, aneuk jaroe di 15 rawie nyoe pai duek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe mi han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pai dua di Arab, pai Belanda. Ya Rab, meunyoe ya Rab, bèk keudeh ya Rab jén. Watèe buleuen haji, cok aneuk batèe jak u likot meuseujid, engkau jih inoe lhèe ga jih, urat darah jén-jén maté. Kan gak meunan mantong? Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn, beusuci sinoe baru beurangkat keudeh. Nyoe salah surah seupôt, maka inoe lahé syariat gasien lagak-lagak, doh itam lagèe tapah bu, ya tek, bro. Nyoe mi lôn peugah, jaga ibadat hana payah le sari, sedikit boleh. Bak Allah hana peureulèe le, bacut mantong jeuet ibadat, tapi beugeuteurimong, keupeue pèng saboh umpang palsu mandum. Jadi sedikit boleh, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Cara beugeuteurimong ibadat pakriban, lidah bèk dusta, até bèk meukurok paré, bèk brôk. Jaga dua hal sagai, ibadat geuteurimong lé Allah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, nyang meunan keumbali lom tapeugah bunoe, syariat nyoe dahiriah jih. Jadi hakikat jih mi dan sekalian tujuan. Maka ilmu limong boh sempurna, syariat kerja, tarikat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Limong boh jalan baru sempurna. Meunyoe hana syariat, hana jalan, han trok bak tujuan. Syariat kerja, maka Nabi Muhammad lahé nyoe geupeulahé syariat. Nyang keujeuet bèk peugah-peugah Nabi gasien, Nabi hana gasien. Uswatun hasanah. Watèe jak jok lé Habib Malik geutuak han geutueng kon makna gasien, peue cit. Han geutueng lé Nabi Nuh nyan, ka lheueh geupeugah bak geutanyoe han jeuet cinta donya. Watèe jak jok lé ureueng keu geuhnyan peue geupeugah, "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tapeubuet droe teuh, sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat mendapat uswatun hasanah, laqad kana lakum, ngat jeuet contoh barang. Jadi sigohlom tayue umat, tapeubuet droe teuh, nyan Nabi. Geutanyoe kon meunan uroe nyoe. Asai ka toe puasa rata gampông peugah bak ureueng, "Nyoe mi, Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh tukang geulayu sunat." Tajak keudeh pih nyang tapeugah, "Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh tukang geulayu sunat." Ho nyang tajak tapeugah, "Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh tukang geulayu sunat." Oh, tajak u rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, 2 mètè meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang ka tai pajoh empeue ngon abah sagai, laén empeue na di dalam. Nyoe keuh nyang geukheun hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat, maka hambar ilmu. Hana suri teuladan, jadi Nabi kon miskin bèk salah. Nyang keujeuet mi geuseubut Nabi Muhammad basyarun afdalul insan ibnu halal. Basyarun rajulun afdalul insan ibnu halal. Nyoe cok contoh ngat gak dukeu. Sabab nyoe aneuk peureulèe that keu geutanyoe mi lôn peugah. Ilôn, hai lôn hana masalah lé, aneuk mi lôn kabeh bandum. Saboh teuk sagai barosa itamong teuntra barosa nyan. Memang keunan jalur geubri lé Allah. Tamat Nurul Ulum ka persiapan lapan droe untuk berangkat u Mesir. Jadi peureulèe abéh Nurul Ulum keuneuk berangkat u Mesir. Teuh itu teubiet corona. Gara-gara corona jih hana leupah keudeh. Nah, nyan ibuka pendaftaran teuntra dari santri tamong leupah. Ka jeuet keu teuntra. Nah, teuma lôn peuingat bak jih, lôn watèe idrop masa uroe jih Soeharto leupah lheueh goe ipo lé teuntra lôn peugah. Lé Koramil, lé polisi, nyoe ka jeuet teuntra bèk ka po-po gob lôn peugah ilôn. Ya, sabab meunoe lôn peugah mi. Meunyoe polisi lôn han setuju cit. Bukan beungèh lôn keu polisi nyoe bèk salah. Aneuk tajok bak beuet lagèe nyoe. Nyoe kan didik daripada kecil nyoe kan. Oleh nyan singoh bergaul aneuk droeneuh ngon awak pieng sabu-sabu, ngon awak jieb minuman, awak rusak moral bergaul. Pendidikan nyang kana gadôh, walaupun jih hana jieb minuman, tapi nyang seumayang hana lé golom keulompok awaknyan. Polisi mi watèe tamong polisi phôn göt, bersih. Meunan jih trok dalam menjadi watèe tugas, meureumpok jih nyang bergaul berhadapan ngon awak meukat sabu-sabu. Kemudian ngon ureueng jieb minuman, ngon penjahat-penjahat bergaul polisi. Kan tapeugah, oh na iman geutanyoe mi pèng meuleupah jai. Tidak sedikit polisi yang dipecat gara-gara sabu-sabu. Dua nyoe bintang bak bahu bukan sedikit bintang itu mi lôn peugah, tapi bisa ngon sabu-sabu lewat. Mak dan sekalian, maka kemungkaran awaknyan udép lam kemungkaran, maka terjadi. Nyang keujeuet hana peue tabangga, oh tapeugah teuh bèk na polisi, nyan pih hanjeuet, sijeuem hana polisi, nyang ibi pengumuman idéh Jakarta lé Kapolri, 1 jam jangan ada hukum di Indonesia. Peue nyang peubuet-peubuet hana jihukum. Sijeuem mantong ibi bèk na polisi, bèk na hukum, nyan nyang tutong rumoh tutong laju, nyang tak gob tak laju, nyang meuzina gob meuzina laju, nyang cua gob cua laju, hana hukum bebas. Sithon, sijeuem hangoh aju Indonesia. Siminét ma sijeuem hana polisi, hanjeuet hana polisi. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia keimanan di atra nyoe, maka harta yang taperoleh sedikit pun hanjeuet na salah. Jadi aneuk lôn hitam neundra jeuet ngon peugah, 50 dia na setuju ya lôn. Karena pakai takalon nyoe bèk peunafi perkembangan takalon, bukan salah, memang itu pergaulan, jaga, meunyoe tajaga. Jadi nyoe sekalian pinah leubeh poh goe peue sabab? Sabab geutanyoe geubangkit lé Rasulullah akhlak. Lam tamong tentara polisi nyoe, akhlak diutamakan cit ilèe, teuma kan akhlak uroe jih surat SKBB, berkelakuan baik lakèe bapak keuchik. Inoe balek ngon SKCK. Kelakuan baik nyan akhlak. Kemudian ni tatamong tentara atau polisi ka lewat, aneuk geutanyoe. Segala ilat pangkat, ipeusumpah deungon lapan wajéb ABRI. Yang pertama, ABRI bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, ABRI bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang kelima, ABRI menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang keempat, ABRI menjaga kehormatan di muka umum. Yang kelima, ABRI senantiasa mencontoh dan teladan di muka rakyat. Yang keenam, ABRI tidak sekali-kali merugikan rakyat. Yang ketujuh, ABRI tidak sekali-kali menakut-nakuti rakyat. Yang kedelapan, ABRI menjadi contoh dan mempelopori usaha kesulitan rakyat. Ka hana tuléh kesembilan, ABRI pukul dan tipak rakyat. Hana, tai peugah keudroe-droe. Nyang keujeuet lé dua ipoh mi. Na beungéh hana nyai di Ulin, lhèe kurang mi ipoh, bebe raya, bebe badan na mantan bak keuchik. Lhèe kurang mi Ulin nyan. Amphon man sidroe awak ni, awak alèh awak na droe sidroe, nyang phon man nyan awak nyan lhèe ka meuninggai, oh. Jadi putéh ôk sidroe, antara awak anggota, awak nyan, Pak Talib awak Meulaboh. Peugah bola ni. Nah, ida nyang lom na beungéh hana. Peue beungéh, ma beungéh na lapor, ho lapor. Ikab lé ma bui tapeugah, ikab lé aneuk bui tapeugah bak ma bui. Ba meunan keudéh. Nyan bah hana, hana lapor beugai lom. Hana beungéh lom. Pèt bak saboh uroe lôn tanyong bak Teungku Ahmad Diwi rupa ke kan. Bon, lôn tanyong baroe, bon jaweueb beubeutôi. Droe idrop lôn idrop. Peue jeuet droe idrop hantai ipoh lôn tanyong. Pakon lôn idrop keu droe ipoh pakon? He, he, keu bèk neukhém lôn tanyong pakon droe hantai ipoh hantai idrop. Keupeue neukhém? Lôn ipoh pakon? He, he, keu hana geujaweueb. Nyoe hana neujaweueb, bah lôn jaweueb ilôn, nyoe kan peugah kan. Droeneuh hana ipoh hantai idrop, droeneuh lagak ureueng. Tukang bak duit dari ureueng teungku, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meusri jagong, bawo keumang, ureueng raya panyang, kulét putéh kayèe kuen masak. Nyai Samalanga uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureumbang ôk, geutanyoe seunang taeu geuh nyan. Droeneuh tari ureueng maka droe hantai ipoh, lôn hi cangkada ureueng benci ruman. Ya bukan lôn. Geukheun gua mana geujurông dan ka meuninggai kan. Nyang keujeuet kaum muslimin hana beungéh lé tuan, bah keunan. Nyang ka lôn peugah aneuk lôn bèk kapoh-poh gob nyan lôn peugah lôn. Nyan tapi jih teuh hana berhadapan ngon masyarakat, sabab jih bagian armée. Dari tentara, itamong armée, ikirém dari Bandung, peuet buleuen dari Bandung, ikirém keunoe bak Simpang Beutong nyang rab Laro nyan. I armée, armée meunyoe prang ubit nyoe hana, prang antara, prang, nyoe hana, miseue di Papua nyan hana ruji, tapi prang negara baru. Ka meurupa gendro nyan. Jadi, tameulakèe bak Allah Taala, cit meunan taarah aneuk teungku. Jadi, kaum muslimin berbahagia, ilôn nyang terakhir sagai aneuk. Padahai tujuan lôn jak u Mesir, tapi hana keudéh rot keunoe. Katakan tujuan keudéh, keudéh nyang berlaku kan tujuan Allah. Meunyoe meunan mi dan sekalian asal surga, kembalilah kepada geutanyoe generasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunoe lôn peugah bak droeneuh, gobnyan sebagai uswatun hasanah. Jadi, basyarun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Ya tu. Khalqin min khalqillah, apa? Makhluk Allah tu, apa? Ini lidah tu, be. Nyang bak gata tu, ada lidah yang fasih dengan etika yang sahih. Man rabbuka, tajawab Allahu Rabbi. Man nabiyuka, tajawab Nabi lôn. Ma qiblataka, kiblat lôn Ka'batullah. Ma imamuka, imam lôn Quran. Ma dinuka, agama lôn Islam. Ma ikhwanuka, jawab lé gata ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Geupeurunoe teuh deh. Kabeh meunyoe geupeugah beudôh beurangkat woe, droe-droe lôn-lôn woe. 20 boh langkah daripada kuburan, hana lé suara tapak, trok malaikat dua boh. Nyan hana teukeujot lé keu bang imum awaknyan dua ijak. Nyan hana geupeugah, ya, tu mungken bubuk keunan nyan. Jadi ka teupeue nyoe nyang bang imum nyoe. Geumaju surat geubak dua ôn nyang geutuléh lé malaikat Rakib dan Atid. Até hari-hari nyoe, ika tem pui peugah droe nubong, deungon tuléh hana gadôh. Nyang meunoe geumat dua ôn malaikat. Maka nang kia dua geujak geumat surat nang dua ôn. Ureueng likot hana peuleumah batée nyoe, geuteumanyong teukai, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblataka?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imam lôn." "Ma ikhwan?" "Ikhwanul muslimin." Yo. Tiga pernah bunoe. Umat Islam surah lôn, bah. Hinoe ka lôn tuléh bandum. Tiep uroe, 11 rumoh, barokon di Bantau Udeb, dan paké ngon ma, tasaboh yah, tameukeue, tameuyue, saboh yah, tameukab, saboh gampông, tamfitnah, keunoe keudeh. Ka lôn tuléh bandum brok takai. Nyang tapeupaké gob. Ban tapeugah ikhwanul muslimin, tanyoe kana bak malaikat. Meunurot droeneuh, han geusipak nyan droeneuh duek. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara keureuja, surah seupôt, asée tapeungeut malaikat asai ka maté jak peugah keunan bak kubu. Pakiban cara beubèk meupeungeut malaikat, pakiban? Beubeutôi-beutôi kiban mi. Mi lôn peugah bak droeneuh ilmu lhèe boh lam agama, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah wajéb, batil sunat, nyang huköm geukheun syariat. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, inong lôn tari geupeukaru lé mantan Pak Geuchik, beungèh lôn. Jadi meunyoe meunan peurumoh Pak Geuchik han lôn peukaru lé lôn. Rasa, pakon lôn peugah karena kaji diri. Dompet mi rhot péng peunoh di dalam, lôn teumeung lé lôn hana lôn cok hana lôn pulang. Cit meunyoe dompet lôn rhot icok lé gob hana ipulang. Beungèh atawa até lôn hai mi apa dompet. Dalam tauhid kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nyang keulhèe bak tasawuf, ilmu tasawuf. Nyoe sinoe mi barô bangkit rasa. Oh, trok ileumèe bak tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Meunyoe ka bangkit rasa mi, meu'ah lôn tapeugah bak droeneuh, bak Nabi na Rasul. Bak Nabi na Rasul, Rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa yang tidak pernah bohong. Rasa hana iseumeungeut, nyang seumeungeut jaroe, babah, gaki, rasa hana iseumeungeut. Jép ié dua, jép ié laôt, jép ié saboh tima, ié laôt, ibi péng 10 juta, soe nyang tanyong tabeue, tabeue. Trok lôn tabeue nyang awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah nyang ka ijok péng yue peugah tabeue. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan bak Nabi na Rasul tidak pernah dusta, bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watèe trok bak ileumèe tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Oh, bak ka bangkit rasa na pajoh capli lé mi keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh treng gadeng yue pajoh capli, kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh, bak ka bangkit rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutit mi, sakét lôn. Lôn khianat mi, meukhianat lôn. Lôn tulông mi, meutulông lôn. Nyoe ban trok malaikat geuyue, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin," sesuai dengan perbuatan. Uroe nyoe mi munafik teuba bandum. Kiban cara tapeubuet, meunyoe kon melalui pengajian. Nyoe keu belajar, nyoe nyang penting that mi, kon peue laén. Nyoe nyang penting, kon gasien beulagak. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan kembali lôn peugah masalah ibnu halal, manusia haleue. Nyoe cara kerja jih. Jadi di antara laén mi, cara haleue kiban tapeugah aneuk geutanyoe ke depan. Mandum ka na aneuk geutanyoe, na aneuk inong, na aneuk agam. Uroe nyoe aneuk inong teuleu, HP bebas, pergaulan bebas, jaga batasi aneuk, leubeh-leubeh aneuk dara. Karena pakon lôn peugah meunan? Sabab uroe nyoe aneuk dara itamong teuntra ngon polisi di Indonesia. Meunyoe uroe jih kon syarat mutlak beuna perawan. Uroe jih aneuk dara itamong teuntra di Indonesia, aneuk dara itamong teuntra polisi beuna perawan. Meunyoe hana perawan hana itu. Uroe nyoe hana lé perawan dum aneuk dara, maka hana butuh lé lam polisi tamong teuntra beuna perawan. Hana, nyan kalon rek. Sabab dari SMP, kaum muslimin berbahagia, aneuk dara sudah hilang kegadisisan sekitar 40%. SMA 60%, fakultas 75%. Jadi, aneuk dara geutanyoe sabab nyoe le bangai ngon carông. Tawoe keudè taeu aneuk itu ateueh abèe, deuh peurumoh teuh, ka peuduek aneuk ateueh abèe meuluweue han ka peusoe, mai umong teuh manoe peusoe luweue. Hanjeuet peuduek, roh nyan nyan lam abèe, roh abèe-abèe lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong wai peuduek aneuk manyak ateueh abèe, roh abèe keunan u dalam. Oh ka rayeuk, ka gadih icok lé awak nyoe, iba barangkawi, pasoe barangkapeue dah, nyan na pulé bak ka rayeuk. Nyoe kan meuri bangai nyoe na. Nyang keujeuet maka lôn peugah jaga, karena pakon? Mi, aneuk dara droeneuh hana lé perawan, lheueh neupeukawen ngon saboh agam. Ternyata linto barô nyan merasa putus asa, tidak ada keperawanan aneuk neuh, nyan droeneuh uroe akhirat 1000 tahun geuyue langoe lalu gob lé malaikat. Mak, neupeugah ilôn geupeugah meuseujid 100 boh watèe udép. Pakon lôn neuseksa, ya Allah, aneuk ka peukawen ngon aneuk gob hana keugadisan, merasa gara aneuk nyang keujeuet jaga. Teuma ipeugah lé ureueng, iteupeue. Teuma lé perawan. Meunyoe hana iteupeue, bangai jih ngon tiang listrik. Hai kiban hana iteupeue, garun ti tima lam mon, jera bak pengumuman dia beusangkot tima. Kiban hana iteupeue. Nyang keujeuet jaga mi. Sabab nyoe luar biasa bahaya nyoe. Sabab ini, inoe geupeugah ureueng dia meusepele mantong, hana peue nyan. Ceurapée-ceurapée droe, di mana-mana droe, saboh keureupok pih hana masalah. Nyoe Teungku Kasem hana woe malam nyoe, hana sikat dua. Nyoe watèe muda bèk woe Teungku Kasem, inoe mantong. Katalah, bèk ka peuet luwa, ikab lé jamoe. Pak cit, ka peuet ka tapang dara ju samean, sebagian teungku hana peue. Peuet tapang dara ju sebagian teungku. Menurut droeneuh mak jeuet, tapi teungku droe teuh mata nyan. Kadang pih jeuet. Tapi teungku droe teuh buka ngon dumpo, nyan na peue apa teungku keunan hai lap nyan teungku keunan. Oi, lôn ka tuha lom uroe laén keuh bacut-bacut. Asai toe nyan roh meukeureuja. Nyang keujeuet mi dan sekalian asai syurga jaga nyan. Karena pakon? Dia jaga. Dalam agama Islam geupeurintah lé Nabi bak geutanyoe lam agama geuyue jaga watèe tapeukawen aneuk teubunoe ngat menjadi halal, Nyoe jaga aneuk nyang peurtama beuna ilmu agama. Nah, kan cocok bunoe neupeubuet tanyoe, bèk neukira keu gob-gob han item. Tapi meunyoe singoh neupeugét kebebasan peue nyang neugala inoe, nyan idukung lé laén. Tapi meunyoe keu contoh nyang baik, ureueng payah icok. Jaga nyang peurtama ilèe ilmu agama beuna. Meunyoe hana agama, aneuk hana soe peutimang singoh. Sabab Abdullah hamba Allah bunoe, ayah Muhammad, amanah ma Muhammad. Pakon Abdullah hamba Allah, pakon amanah ma Muhammad? Sabab Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe meunyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Meunyoe geutanyoe hamba Allah terpercaya, maka geupilehlah Abdullah sebagai ayah Muhammad, ma geuh Aminah uswatun hasanah, contoh, ngon lahé ibnu halal. Jadi mika. Kemudian geutanyoe setelah geutanyoe mak dan sekalian, tamita aneuk nyang na ilmu agama untuk aneuk dan untuk geutanyoe, untuk hidup anak dan keu geutanyoe. Nyang keudua, ureueng inong geumita nyang na harta, nyang gèt rupa. Kemudian nyang keupeuet geumita ureueng inong, nyang keupeuet nyang bangsawan. Makna bangsawan kon aneuk Habib, kon aneuk ulèe balang, bèk salah. Makna bangsawan nyang na saudara, nyoe deungoe lôn peugah, nyoe keu nyang peureulèe that lôn peugah mi. Bangsawan nyang na saudara, nyang teuh inong nyang hana saudara. Lôn ngon droeneuh ngon aneuk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah, keuneuk beujeuet suami istri. Tapi sigohlom teujadi, lôn ba tunangan ilèe bèk icok lé gob. Meunikah 2 thôn treuk ukeue. Padahai Allah han geubi ata nyan bak geutanyoe. "Wala taqrabuz zina," han jeuet peutoe ngon buet zina. Tunangan nyan buet zina nyan, peutoe buet zina. Tuhan hana geularang han jeuet meuzina nyan, han jeuet toe. Miseue na inong Medan tanyoe inoe di Tien Ladeng. Meunyoe na barang oh nan meuzina, bèk jak keudeh. Jadi nyang han jeuet toe. Jadi meunyoe meunan tunangan aneuk ureueng nyoe tapeutoe ngon buet zina. Watèe ka tunangan tiep malam di hawa agam ijak. Nyan, tiep malam ijak. Ibeudah hawa gampông ijak, ideng lé ureueng ku kasem peubuet rumoh nyan sabé. Peubuet asai ka malam minggu ka trok peubuet keunan. Nyan tunangan geuh nyan, nyan geutanyoe jadi ahli keunan. Nyan umat. Ka jeuet jak ju 24 jeuem hana masalah. Jadi kaum muslimin berbahagia, padahai nyan gohlom jeuet keu peurumoh lôn nyang han jeuet jak keunan. Tapi karena ka tunangan gob-gob han jeuet jak lé keunan lôn hana masalah. Sabab meunoe lagèe bak tapeugah bunoe, ka jak tiep malam, tiep malam, tiep malam. Sabab sifeuet ureueng agam, meunyoe mangat le lét, meunyoe gèt le hawa. Nyoe ureueng agam meunyoe patéh lôn ni. Mangat le lét, meunyoe gèt le hawa, nyoe ureueng agam. Yue gohlom jeuet keu peurumoh, hana salah sapeue. Nyan 24 jeuem jeuet beurangkapeue jeuet. Hana masalah nyan. Hana salah pih sapeue. Tapi meunan jeuet na aneuk meudua boh, nyan mulai ka salah bang keunong. Ka ubeung keu ka rayeuk beulangong. Ka tabeuet kuah, ka khém lapah, ka hana gleh dah ija, ka meurôh that bai magun, ka dumpeue salah. Ibarat kan hana salah sapeue. Nyoe sifeuet ureueng agam, hana patéh teungoh beungoh neutes. Neutagun bu teungoh beungoh beubagah, neuboh ôk tiôn lam piréng bu, neuboh bu watèe nyan, neupeugoe lakoe, neujak sarapan beungoh, ya, ya. Beudôh geujak sarapan laju. Meunan laju geukaco-kaco, deuh laju ôk dalam piréng bu meusangkot ngon sendok, geuh droeneuh, ngon jaleh. Ya. Kurang. Oh, mah na, mah ke. Nyan, pinang-pinang droe-droe nyang geudapat nyan, oh, tiôn lam piréng bu roh. Nyang beuklam boh-boh langgoi laba meulapah hanjeuet geupeudeuh nyan hana beungèh. Tak peureulèe droe keuh. Nyan ureueng agam. Jadi kaum muslimin nyoe, nyan sifeuet-sifeuet ureueng agam. Nyang keujeuet ureueng agam berhadapan ngon droeneuh mi, bèk kekerasan. Meunyoe kreueh dawa sabe. Ureueng agam beuleumah lembut berhadapan, tabagai nyang kreueh. Meunyoe droeneuh pih kreueh keu nyang kreueh, lagèe contoh taéh, tapeuduek bantai hana batèe, beutamahan teungeut teuh. Tapi tapeuduek bantai jih gapeue kan teungeut, maka ureueng inong jih harus beuleumah berhadapan ngon ureueng agam. Adoe ureueng inong geuklik pajan tali keunong paliet, meutamah geuboh lom. Klik kepada ureueng agam sigohlom geupoh, geuwoe teungoh malam, sabab sifeuet ureueng agam, uroe nyoe sipoh-poh 3 malam woe keudè. Sabab jinoe donya ka meubalek. Buet uroe peubuet malam, buet malam peubuet uroe. Ureueng jak u blang barokon keu meukoh, uroe jinoe malam. Koh ôk barokon uroe jinoe malam. Peugöt honda barokon uroe jinoe malam. Jadi buet uroe peubuet malam. Buet malam teugoe poh 3 malam trok u rumoh. Aneuk miet ka abéh teungeut, di inong ka teungeut, ka teugeng, bugeng inan, napa-napa ka meubai geuéh juga nyan. Singoh beungoh leupah aneuk